Ca ta̱a̱ yiëë dɛn da̱a̱m mi ci kɔn lɛt ɛ la kuäär in rɛwdɛ kä minister malä jaak wä bɛ lukdɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ tëë duel yieenɛ ɛ duel luɔɔkni federal indeed. Ci kumɛ jɛ lar in nɔ ta̱a̱ yiëë bɛ go̱o̱nyni kɛ da̱ŋ rɛw tëë ca kɔn gɛk guɔ̱ɔ̱r ɛ tëë kä sijin. Lɛr in ci nɛ ji̱ kä tik ba Ethiopia nyothɛ jɛ ɛn ɣöö ci ta̱a̱ yiëë dɛn da̱a̱ ji̱ luɔɔkni jiök i̱ duɔ̱ɔ̱p i̱ yan kɛ jɛ pan amäni käp kuakni kɛ i̱ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä latdɛ jɛ bä ɛn ɣöö ciɛ cɛ ben gua̱a̱th luɔ̱k ɛ te ram min cuŋ kɛ kui̱dɛ thi̱n. Kɛ kui̱c ɛmɔ muktäp luɔ̱ɔ̱kni min nhiam min te kä Lideta kɛ kui̱ ŋuɔ̱t i̱ kumɛ cɛ käp tetdä ta̱a̱ yiëë dɛn da̱a̱ woc. Ci Fana Media Corporation ɛ lar ɛn ɣöö ta̱a̱ yiëë bɛ lukdɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ tëë yieenɛ kä ca jɛ cɔl kɛ cäŋ kä 7 kä pay 7 ruɔ̱n 2025. Kɛ kui̱c in dɔ̱ŋ ciek ta̱a̱ yiëë ni Sintayew Alemayehu cɛ tik ba jiök i̱ ci cɔwdɛ jɛ lat ɛn ɣöö cɛ wä gua̱a̱th luɔ̱k pan. Kɛ riet in ca jek thok ciek ta̱a̱ yiëë pan mëë tëë duel luɔ̱k ci polis ni jɛ lar ɛn ɣöö kɛp kɛn ta̱a̱ yiëë ɛ bar ɛ rɔ̱ kä ci kɛn ɛ cu yiɛn. Kɛ juakdɛ pan ta̱a̱ yiëë dɛn da̱a̱ cɛ wä nhiam ji̱ luɔ̱ɔ̱kni ɛ thilɛ gɛ̱ɛ̱ŋdɛ. Lɛr ɛmɛ jek jɛ kä tik ba Ethiopia. Babur Duaŋ, Nuer Global Network.